með armor. Bíll upp í brekkunni. Ég held ég, ég er ekki lengur með armor. Sjá. Nei, þú ert ekki með. Oh, shit! What? What? Ha? Vissel! Þú gerir skaupar í gegnum tríð og fætt fucking kill og dáma við kall. Þú var gæinn í bíllinn, Vissel! Geri, Geri, kottu, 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 Geri, það er smá armorina. Xbox, record that, Michelle!